minuto, segundo a segundo, avivar la llama de Dios en quienes los necesiten. Hoy nos dimos cuenta de muchas cosas y que como mensaje de buenas noches, Edward nos va a resumir. El llamado hoy día, como buenas noches, que recordamos hoy día a San Pablo, es hacer discípulo, apóstol de nuestras parroquias, de sentirnos queridos y amados por Jesucristo, que nos demostró a través de su entrega todo el amor que nos tenía a nosotros. Pero no ser el discípulo del momento, no ser el discípulo que me tocó estar acá, sino el discípulo que tiene que marcar la diferencia, como lo hicieron cada uno de los apóstoles. En este fuego que uno ve, que las llamas suben al cielo, refleja todo nuestro trabajo. Y cada uno de nosotros, como decía Luis, es responsable de mantener viva esta llama, como discípulo, como apóstol de Jesucristo. El caminar es bastante largo. Es complicado, tiene obstáculos, pero el Señor quiere que lo hagamos. Así que los invito a que cerremos los ojitos y cada uno, dentro de su corazón, que refleja el amor de Cristo, pida por cada una de sus parroquias, sus capillas, sus santuarios, sus centros juveniles, y lo ponga en manos de Jesucristo.